нилъгун цадахъ ругел нилъер гӀамалал хъвалел хириял малаикзабазе зарал щолеб жо нилъеца хӀалтӀизе гьабугейилан аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нагью гьабуна. ЛъикӀа квеша гӀамал хъвалел малаикзабазе зарал кколеб жо гьабугейин. Адамил лъималазе зарал щолеб жоялдалъун малаикзабазеги зарал щола абуна аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьединлъидал гьезие нилъер гӀавратал рихьиялдалъунги, хъубал жалазул махӀ чӀваялдалъунги зарал щола малаикзабазе. Бухарияв имамас цо-цо къоялъ цо-цо чамасдак кванан, кванидаса гӀей гьабулеб букӀана. ЦӀикӀкӀун кванани, хӀажатханалде ин гӀемерлъун, гӀемер хӀажалъун, жив сабаблъун малаикзабазда квеша махӀ чӀвазе бокьичӀого, доздаса нечон. Абу Язидил БастӀамияс жив хӀажатханалде инзе бокьидал, жиндир чурхъа гӀодолъун абулеб букӀана, малаикзабазда хитӀаб гьабун: «Нуж Аллагьас кӀодо гьариял, дун хъубаб бакӀалдаса вуссинегӀан, нуж гьаб бакӀалда чӀа», – абун. Гьаб нагьюялдаса Аллагьас жиндир рекӀелъ нур лъурав гурони нахъ чӀваларо абун буго.